Hola, hola mis amigos, yo aquí, ¿quién allá? Espero que muchos más de los que me vieron anteriormente me puedan ver ahora. Y los que no vieron lo que yo puse ayer, que vayan a mi página y puedan aprender lo que yo les puse, lo que yo subí en mi página. Vamos a repasar los sonidos que hicimos anteriormente. El primero fue la A, A, B, B. La siguiente es la D, D. Y después la E, E. La que continúa es la F. Y se dice, es como que nada más echan el aire, pero ponen los dos labios, el de arriba y el de abajo juntos y dicen, como quien dice, fantástico. Pero solamente decimos, y frog comienza con la, como todos saben, rana. Frog es en inglés. A, G. Rana. Frog. La siguiente es G. G. Como quien dice gallo. Pero solamente vamos a decir G. G. Que es girl. Niña en inglés es girl. G. E. L. Girl. Niña. Esta es. Es como que nada más echamos el aire de aquí de la garganta para afuera. H. Y tenemos horse. Caballo. Horse. A. S. E. Horse. Caballo. Ahora tenemos E. E. Igloo. Igloo. En español se dice igloo. Si como bien ven, se parece bastante como lo decimos en español. Nada más que nosotros ponemos el acento en la última sílaba, que es la U. Igloo. Pero en inglés es igloo. Las últimas sílabas se sienten como que son más largas, por eso dice igloo. Igloo. Y. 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 Y la jar comienza con la Y. A. Nosotros le decimos tarro, cumbo. Tenemos diferente manera de decirle a esto. Jar. Y. Jar. Y. Muy bien. Esas fueron las siguientes 5 palabras y letras, sonidos en inglés. Espero que lo sigan practicando. A diario vamos a repasar lo que hemos aprendido anteriormente. Así pues tenemos más oportunidad para memorizarlo, aprenderlo, pero también lo tenemos que practicar y así lo vamos a aprender más rápido. No hay que estancarnos en lo que sabemos. Hay que tratar de aprender nuevas cosas a diario, pero cosas buenas. Porque muchas veces lo que se nos queda más son las cosas malas y no practicamos lo que más nos convenga.
porque a veces cuesta más. Como bien dicen, lo bueno cuesta. Pero como cuesta, vale la pena. Y si no lo intentamos, nunca vamos a aprender nada. Bueno, espero que todos estemos sacando provecho de esto que me he propuesto, porque quiero ver que muchas personas aprendan más cosas a diario. Más que todo, que habemos muchas que estamos en esta cuarentena y que a veces perdemos mucho tiempo al ver cosas en YouTube, en Facebook que no nos traen ningún beneficio. Por lo menos hay que ver algo que nos va a funcionar cuando salgamos de toda esta situación, que ojalá primero Dios que así sea. Bueno, hay que seguir aprendiendo y luchando, que todos vamos a llegar a un lugar mejor de donde estamos ahora. Bueno, espero que estudien, que aprendamos todos y nos vemos a la próxima. Bye.